el mo sebechir el tune in el mer tia el tokubets el program er a TMC er a chelecha el sils el kirel a tia el merael el mei el sengkio er a beluu er a Ngatpang. Kid el rokui a medengei el uasei ng ngar er ngii a sengkio er a beluu er a Ngatpang er chelecha el mei el kebesengil a ongeteruich me a ongeru el buil. A guest er kemam er chelecha el tutau a Jersey ER. A Jersey ER a mla mo twice el governor er a Ngatpang. Twice. E kuk mlo olengull e a chelecha el sils e ng dirk ngar er ngii a klemeriareng er ngii el mo er tia el ongeim el general election er a beluu er a Ngatpang. Kid a medengelii a beluu er a Ngatpang el mle meringel a tekoi er a sengkio er ngii me ng techildechulii me ng mo sebechel el ngar er ngii a regular sengkio el majority vote a nguu a chad. Se er a ngar er a mong ng mle plurality, tirke el chad el mo sengkio a di domechur a sengkio er tir. Me ng ungil tutau a Jersey el mo sebechem el kuk ousbech er kemam e. Tutau. E kede mer tia el sengkio. Ak di uchei er a dengchokl el ki omsa Jersey el di soak el ouchais el uasei a sengkio er a beluu er a Ngatpang a mo er ngii er a eai el kebesengil a buil, December. E a recandidate el mo er a obis er a governor a ngar er ngii a Jersey ER el lambang er ngii a number 2. Ngar er a screen me ng sebechir el mesa. Di uchei er a kbo kuker a kora kuk di ikrikl el kirel a beluu er a Ngatpang e me kudersii a olkiung el mer kau. Bo lsebechem el kora mekekokau el oderderii a uldesuem, e ng ngar er ngii a kerik e di kultoch er ngii el mer kau. Uaisei. Me ng olkiung er a Merika e kmal mesulang el ousbech er kemam, e a delebel a audience. Uaisei, Udelei Joel, e Rebo er a Idung, kmal mesulang er a techall, kau me tia el kuk TMC, me a staff er a TMC. Mo sebechir el meskak a techall, me ng mo sebechek el mei, mo ousbech er tia el station er kemiu el mer a moktek er ngak, me a lechub ak mechais a moktek er ngak el kirel a rurt er ngak el mo er a governor er a beluu er a Ngatpang er chelecha el merael mei el sengkio. Me a kot e ng kede mo mesaod a moktek er kid e Rebo er a Idung el kirel a beluu er a Ngatpang. Engdi ng kora beketaut el tekoi sel domuchel el dodars a sus er kid el mo er a moktek er a Ngatpang. Uaisei. Ele tirka a ngar er a mo el mei e te ngar er a Ngatpang, e oumesingd er tir a milengiis a chido. Sel di beketaut el tekoi sel bo er ngii a moktek er kid el kirel a rurt er kid, e dodars a sus er kid el mo kumuchel el osus er a belkul me a rengaimiis er a beluu er a Ngatpang. Ebil me a rebil er a beluu er a Ngatpang. A rengar er a Mengidab, me a rengar er a Olik, me a rengar er a Ius er a beluu er a Ngatpang. Rengar er a Ius e Rebo er a Idung, tirke el mekekerei el edebechel el youth er a beluu er a Ngatpang. Me a rokui el chad er a Ngatpang el tir a sengkio er a Ngatpang, me a lechub e te diak a sengkio er a Ngatpang. Engdi ng mo er ngii a techellir el omes er tia el program er ngak, el me a sueleb. E ngak a ikel bla ldu Rebo er a Idung, ngak a Jersey ER, e mla eru el taem el krurt el ngar tia el obis er a governor. Sola dirk ngar er ngii a klemeriareng er ngak, me ak di sebechel a bedengek el sebechek el remurt, el dirk sebechek el remurt el mo omtechei er kid a rechad er a Ngatpang er tia el obis er a governor. Me ng ak mo olengit er a techall e bo sebechek el okiu tia el station er a TMC, me a Rebo er a Idung el mediator, e bo lsebecham el kmu odars a kmu kelmechek me a urungelek el kirel tia el rurt el okiu a TMC el mo er kemiu a rechad er a Ngatpang el orrenges er tia el program, me a remo orrenges er ngii er a uriul. Sei kid a kora di opening remark er ngak e. Uaisei, kame, a kumes er tia el platform er kau, me kame start el kora. Uaisei. A kumes er kau, ke uaseng, ak mo olengeseu er a rechad er a Ngatpang. Tirke el semeriar el mo kiei er a Ngatpang el ngar er ngii a blirir me a ngerang. Uaisei. Lease me a housing program. Kam kora oderderii a uldesuem el kirel sei kid. Kmal mesaul e Rebo er a Idung e tia el lease program er a Ngatpang a ng diak el beches el tekoi, me a diak el berrous. Tia mla urungulir e mo uldesuir a rechad el mla menguteling er tia el beluu er a irechar el mei. E lulemdasu el uasei mo er ngii a chutem er a chutem el buai el mo modars el mo er a rechad er a Ngatpang. Me a lechub e te rengelekel Ngatpang el tir a sorir el mo melibech a beches el delengcheklir er chelecha el taem me a lechub e ngar er a mo el mei. Me ng uldasu el mla er ngii er a ngar er a mo el mei, ng di a kumerang el uase bek el kuk ngerachel er a government, e ng change a leadership, me ng kuk change a moktek er a rechad. Engdi kumerang el uase ng mla mo taem el kid a bo dengeltengat me denguu a obis. E kede mo mes a ikel ngar er ngii, sel ngar er ngii el program er a lease program er chelechang. E make sure e ng mekedmokl, e dirrek el mo lmuut el omerk er ngii el mo klou, me kede mo dirrek el mo smiik a bebil er a chutem el sebechel el mo ngosutir a rebetok el chad er a Ngatpang, ng diak el di el mekesai el chad er a Ngatpang. E tia uchul me kede melekoi el uaisei, bo er a idung a, te mla mo betok a rengalek el mla mo sorir el ileakl el blai. E diak a chutem el sebechir el metik. A lak bo el state a mo rullii a lease program, e ng diak el sebechir tirka el ngalek el mo ua te mekekerei el ngelekel Ngatpang el mo sebechir el mo start el omelib a beches el delengcheklir. Chelechang ng ngar er ngii a uchul mo obang el uase te tela chad er a Ngatpang, e tela kiei er a Ngatpang, tela kiei er a ikrel Ngatpang. A sengkio el chad er a Ngatpang, tirke el sengkio a mo ngar er a 400 me a derengel. A delengchokl el ngar er a Ngatpang a diak bo el 300. Betok, betok a remekekerei el chad. Kmal betok a remekekerei el chad el kiei er a ikrel Ngatpang, me a kiei er a chesel Ngatpang, me a kiei er a ikrel Belau. E sola e ng di me lmuut el taem e te dirk melemolem el kiei er a obengterir a rechad er a blirir. Ng mla mo sebechir el ileakl el blai, te mla mo bechil el oungalek. E ng di sei kid el skel a chutem a uchul, e ng diak el sebechir el di tir el metik a. Uaisei, ng diak a kumdasu el uasei ng klou el mondai el a Belau a mla ta el siseb er a dolekoi er ngii el uasei housing crisis. Uaisei. Me a rechad a mo metacherbeserir, mo meringel a delengcheklir. Ng ta er ngii a uchul e ng klou a omerael. Uaisei. Mo tuobed er a ikrel Belau, le sel techall a bai ngar er ngii er a ikrel Belau, diak er a chelsel Belau. Se kmal ungil el cheldecheduch el mo saod er ngii, me kemiu e kuk ta, a ta er a kumes er ngii el ngar tia el platform er kau a tekingir a remekekerei el ngeasek er a beluu. Uaisei. Ngak a medengei el uasei a beluu er a Ngatpang a kekerei el beluu, ng di mla mo betok el bo el kldibel a youth er a Belau. Oi. E te oteklii a bandera. Uaisei. Kam kora. Bebil er a tekoi e udelei el bo er a idung el kired el melemolem. Aike el se er a bo kngeltengat me le eru el taem el kngar er a obis er a governor, e ng eru el taem el bo er ngii a Belau Game. E solang a Belau a mlo mo kldibel el kirel a ongdiokai er tir. E a Ngatpang a ta er a, ng diak el ta er a kekerei, bebil er a ikel mekekerei el beluu, e mekesai a rechad er ngii, e mlo number 2. Two times el ngar er a obis, two times el youth er a Ngatpang a mo number 2. Sel mle klisichel a ureor er a bo er a idung el kim ulebang, ngak me a tirke el kuk kim dilak el ureor sel taem. A ulemekedong er ngii el ua, meruul a ureor e mekedong el ua sel tekoi el beluu. E sel bo el tekoi el beluu e ng aki milasem el mengud er a rechad er a beluu. E sola e mengitikak er a youth el mei. Me a rebek el ormesid el betok el ngelekel a bebil er aika el state a mlo semeriar el mo represent er a Ngatpang el mo sekool. Engdi me lmuut el taem e udelei el bo er a idung e ng dirkak a mo ileakl el obis er tir er a chelsel a state government er a Ngatpang. Me ng ta er a dmo el uldesuek el uase ak bo, e ng ta er a ikel bebil er a mo priority el ureor, el kede meruul a bebil er a ureor e ng ta er a ikel mo priority el kirel mekedmokl. Mo er ngii a llemeltir a youth er a Ngatpang er a chelsel a government er tir. Kede mo make sure e mekedmokl a youth department, mo er ngii a obis, a ileakl el obis er tir, me a hire a coordinator, mo mekedmokl, e meruul a urerel a youth er a Ngatpang. E sola e ng blechoel el lengelir el uaseng aki olengeseu er a beluu, mekedmokl a ureor er a beluu, e ng di diak a facilities er kemam. Ileakl el basio el kmo kede te mo er ngii, e ng sebechir el di tir me ng diak el influence er a tekoi er a politics me a ngerang, e mera, oi. Mo kede mo kede a se ngii center. Ng ta er a mo part er a urerek e ngerechelek el make sure e ak mo oureor el obengkel a land authority er a beluu er a Ngatpang, e aki siik a chutem e identify er ngii, e odersii el mo er tir. E diak di sei kid. Aki odersii el mo er tir, e dirrek el smiik a obengterir, smiik a ngeso el kirel a okedecherul a youth center er tir. Bai, se ng diak a kumdasu e ng ngar er ngii a ta er a kora omesaod er ngii el uaseng ngar er a platform er kau el uasei ak mo olengeseu er a remekekerei el chad er a Ngatpang, mo sebechel ngar er ngii a ungil kerrekerengel a beluu. Uaisei. Kam kora ochotii a uldesuem el kirel sei kid el tekoi er a beluu er a Ngatpang el kirel a remekekerei el chad me a kerrekerengel a beluu me a beluu er a Ngatpang. E le kid a di ungil medengei er a bo er a idung el uasei ng miltemall a economy er a diak di el beluu er a Ngatpang, beluu er a Belau, me a beluu er a chad el olbiil. Through tia el crisis el dengar er a chelsel, dirrek el tekoi er a COVID. Sel lsekum er a border er kid me lmuut er chelechang e a kumerang el uasei ng mle kired el mesterir a techall a rechad er a beluu. Me kede ngosuterir e diak dolemolem el melai a fees. E ngosuterir el mekdubech a beches el siobai er tir. E solang e make sure e te mo oureor a siobai er tir. Me mo sebechir sel bechel a klengar er tir. Aike, er a bo er a idung a di beches el okesiul a tia el tekoi er a aquaculture. A tekoi er a aquaculture a pilot project el through er a meklou el donors er a ngodech el beluu. E solang e Ngatpang a mlo melemolem er ngii. Me lmuut er chelecha el taem e ng mlo mo iuid el mo er a chimo er a corporation, Ngerdubech Corporation, e tir a kmal di chad er a Ngatpang a orrurt er ngii er chelecha el taem. Se me ng sebeched el, ng kired el ngosuterir el mo sebechir el lmuut el mekiis el ng. Sel lsekum er a border er kid, e mlo diak el sebechir el mous a kelel a ngikel, me a fries, a ngikel. Me ng ua, aike kid el ngeso a kired el make sure e kede, government a ngosuterir a rechad el ousiobai, me a lechub e ng kekerei el siobai er a beluu er a Ngatpang, el mo sebechir el di tir, e kede mo melemolem el cheldecheduch el kirel a fees me a lechub e ng business license er a. Oh, I see. Ka le kuk er a Ngatpang ng ngar er ngii a scholarship er ngii er chelecha el taem? Se, er a skuul. Ng uaisei. Kede kora ngar er a youth me a sel tekoi er a skuul. Se tekoi er a scholarship a se a dengar er a obis, e ng mlo sebeched el rullii el program. Me ng mle blechoel sel graduation er aika el bek el high school. E ak medmedum aike el bek el high school, ng ngar er ngii a rengalek er a Ngatpang el mo graduate el honor student, honor students. Engdi kulemdasu el uasei, e dirrek el mla er ngii a uldesuek el uasei, e kulemolem el ngar er a obis, e ak extend er ngii el diak di el mo er tirke el honor students, mo er tirke el rokui el ngalek er a Ngatpang el tuobed el olab a diploma. Er a high school, high school. Me a college. Oo. Me ng ta er a urunguled el uasei, ak mo kede mong e, ak oumera el uasei, ng diak sal medengelii a orreter er chelechang me a urerel, ng di ak mo kede mong e, sei kid el moktek a dirk sebeched el mo meruul er ngii. Sebeched el melemolem el meruul er ngii, e kilungkii el mo klou. Ng ua domek semeriar a rengalek er a Ngatpang el mo sebechir el mo oumera el mo tuobed er a high school, e mo melemolem a college, a degree er tir, degree er tir el mo er a college. E ng ngar er ngii sel beches el tax er a beluu er a Belau. Uaisei. El mo er ngii er a kot el buil. Uaisei. A rechad er a, ngar er ngii a kora kekerei el omesuub el ki mo meruul er ngii, ngii di el chad el mengerker a mo harau a tax. Uaisei. E ngak a sel bek e ng lak er a Ngatpang e le ngar er ngii a makit er ngak e le ngar er ngii a ududek, ak tuchakl el mo me ak kuk ngar er a. Uaisei. E tirke kid el chad er a Ngatpang el oumakit er sei a mo harau a tax. Uaisei. Kam kora tia uldesuem el kirel a uaisei kid el kerrekerngel a beluu er a Ngatpang a mo obis er tia el beches el tax er a beluu er a Ngatpang. Osisiu el uldasu a dousbech er ngii a bo dengetengat me a dung obis e rullii a ileakl el obis el me a lechub e kede siik a chad el mo oureor el olengeseu er a tia kirel se omuchel er a next year. Omuchel er a next year. Oi. Me kede siik a chad el mo er sei e ngerang el ua lolengeseu er a remechas me a rengeasek el tir a omekdubech a siobai er tir, me a lechub e ng kekerei el siobai er a beluu, me a mechas me a rubak el chad er a makit. A filing er a tekoi er a tax a kmal uleched. E ke medengei sel omem e ng ngalek el kau sel melekoi, te di mechas el umakit. Me a redesel a rubak. Ng dirrek el kmal meringel tir a mo remurt el kirel a ikal babier er a tax. Me ng kede mo rullii a obis el make sure e kede ngosuterir a rechad er a Ngatpang el mo sebechir el di tir el mo file a tax er tir, or e ng kede mo cheldecheduch el uasei ng diak, ng kmal meringel er kemiu el ng cheroid er a Ngatpang me a Oreor, e kede rullii a obis el mo melemolem el olengeseu er kemiu er a bek el taem e bo el kirel el mo. Ng diak bo, tuk tia ureor el oumakit a administration a mengedmokl a babilngir me diak el mekesakl e ng klou a belsel a tekoi er a tax. Uaisei. Ngar er ngii sel detuu er a beluu er a Ngatpang e ng diak kudengei el meseseng tia el Korean Institute, se ng ngera belkul er a Ngatpang? Se diak a kmal deruchellel a mei er a Ngatpang, se ngar er a private el chutem. Ng di se er a ki mo oureor er ngii, ng mle klou el institute el mle through er a national government. E ngmai a license er tir el me siobai er a beluu er a Belau. Diak el sal siobai, ng ua lebo el extend er a omesuub el kirel a melidiun el mei er a Belau. Belkul a sesei el bo lak a sebechel a satellite er tir, a ikel station er tir er a belurir el dmuich, le ng mla off, mla mo off range, e a Belau a kuk pick up. Me se diak a kmal, kede mlo mekerior e te mle miltik er a private el chad, e mo oureor el obengterir. E ngii a kmal mle uldesuek a uasei kilom te mle er a state el kot, me kede ministry er a public land, me mo sebeched el mo er a ureor. Ng di se er a ki mo oureor el mo lmuut er a rekel a ureor e er a idung me mekedmokl a rokui el agreement me a contract me a ngerang el bo el start a ureor. Aki dirrek el dilu er tir el uasei, e ta er a mo klou el ngercheliu, aki ruul el make sure kom mo melemolem el ngosuir a state er a Ngatpang, me a rengelekel a state er a Ngatpang. Okay, me a kuk, ngera uldesuem el, ngera el ngeso a sebechem el uduchulii er tir, a lsekum ke mengilt el mo governor el mo olengeseu er a remekekerei el chad, te beluu er a Ngatpang, te mechas er a makit, whatever el uldasu. Uaisei. Tia kid el, especially tia kid el tekoi er a youth program, scholarship. Aikei a kmal ki bla mchedecheduch el, open a chedecheduch el kirel, ng di te dilu er ngak el uasei, bai mkengei me ki mo muchel er a, ki establish er a base er kemam er a beluu er a Ngatpang, a cheldecheduch el olmolem er a uriul. Se el cheldecheduch me lmuut me ak dilu er tir el uasei, me adang ki ruul el mo olengeseu er a scholarship, me a tekoi er a ikel bebil er a ngeso el ki bo mo ousbech er kemiu el okiu a financial, me a lechub e ng di in kind, el bebil er a ngeso el sebechel el te dilu er kemam el uasei, te dilu er ngak el uasei ng diak. Mera ng sebechel. Ng di ng kiram el esta. Ng di se kid er a lemekedmokl a contract me a ureor el omuchel me lmuut er chelechang, e ng diak sal medengei el uasei ng dirk melemolem er sel cheldecheduch. Ng dirkak el dubech. O, ng di dirkak el mekedmokl. E sei a kmal dirk mle open up, mle open el cheldecheduch me a base agreement el uasei mo sebechir el olengeseu er a ngii di el ngeso. Okay, a di ta er a kerik er a, kede ngar er a kora tekoi er a revenue er a state. Tia el sisebal el mo er a Ngatpang el dechor a makit er ngii a kora ua el bla lebo el recreational park er a local government. Se ng ngar er ngii a kerrekerei el Ngatpang el ngar er a seng. Ngar er ngii a olengil, ngar er a klel el mo er a Ngatpang, a dang kom mle donate er ngii, kom milkerang. Me ng diak sal medengei orretel a government er chelechang, di se er a aike tia el uldasu el ngar er ngii er a Koksai. Me aika el development el ngar er ngii, a dirrek el, like I said, di ua ia ua teletelel a lease program. Tirke el rurungerachel er a beluu er a ngar er a mo el mei, me a lururt er a government, ulemdasu el uasei, ta er a taem e ng mo sebechel el kudmeklii a Koksai el mo olenruul, me a lechub e ng basio el bo er ngii a tourist, especially tourist. Kang kodang el meliuekl er a beluu er a Belau, sebechir el mo. Me ng so happen e ng aki, a ureor a mirrael el mo el mei, e kuk mlo ngeltengat a governor er chelechang, me ng mlo, aki di sebeched el omes er ngii, me a mechur sel odaseng orokiolel a ureor. Engdi ng uaisei, a kumdasu, a kurrenges e te rent out er a basio. Engdi a bek el taem el bo lousbech er ngii a chad, a rengodech el chad er a ikrel a beluu, e te harau. Uldimukl er a rechad er a Ngatpang. A rechad er a Ngatpang a ngar er ngii a blirir me sebechir me a rua olkerood er tir me sebechir el ousbech. Di sel bo lousbech er ngii el meruul a rua house party, me a lechub e ng mechesengir, e te mo harau. Aki kumdasu e a idung e ng kirel a government el make sure a chad el chebuul me mo ousbech a ngeso er a government, a kired el waive a fee. Especially a rechad er a Ngatpang. Sei private property, ng chutem er a state. Public, chutem er a beluu. A kumdasu e ng kekerei el beluu a Ngatpang me ng beot a do. Ongedmokl aika el kekerei el tekoi, ng di ng klou a ta el reng er ngii. Uaisei. A kumes er a platform er kau e medengelii a history er a beluu er a Ngatpang, me ka me di tia platform er kau de bo er a bakery. Uaisei. El chelsel se a beluu er a Ngatpang a teleuid er a tekoi er a siukang er a bab el mei. Uaisei. A lsekum ke mo governor, ngera uldesuem el kirel tia kid el teleuid el beluu? A klegovernor er ngak a lsekum ak mo ngeltengat me kbo, e a beluu er a Ngatpang a ngar er ngii a kot el ngar er bab el uchul a beluu er a Ngatpang a constitution er a beluu. E dirrek el ngar er ngii a ikel uasei mekekerei el llach er a beluu er a Ngatpang. Aike, sel a constitution me aika el mekekerei el llach, e ng mo mades a ngerachel, me a teletael, me a lechub e ng process el kirel a tekoi er a Ngatpang. Siukang, a klobak, Me a siukang. Me ng a kumdasu e di melemalt e kot el beot el tekoi, sel bo doureor el ultuil er a ikakid el living document er a beluu er a Ngatpang. E sei kid a mo sebeched el mera el mereched el chudelii tia el beluu. A beluu er a Ngatpang e chudelel a Idung a lmuut el mekiis el mo ngar er a mong a Ngatpang a ta el merael a chisel beluu. Me kom dirrek el mlo kora ulengungau er kemiu a rechad er a bebil er a beluu el uasei ngke kerel beluu e meklou a omeruul er ngii. Exactly. A diak di el delengerenger, me a tekoi er a kltarreng me a ureor. Sei kid a soak el lmuut el olechob er ngii, mo mdu er ngii er a beluu er a Ngatpang er aika el bek el bebil er a state. Ak kora mla, a kumdasu e ikel kora mle meklou a belkul er a uldesuem el kirel a beluu er a Ngatpang a bla medereder. Uaisei. Ka me kulengit er kau el mo mengedecheduch er a rechad er a Ngatpang el uasei. Uaisei. Ngera me a kede sengkio er a eai el kebesengil a buil, e kede sengkio er a jersey. Okay. Er a kbo sei kid e sola e ng kemiu sel kede mlo touch er sel tekoi er a aquaculture. E kluut el, obengterir el luut el mong, e kluut el meketakl a bebil er a ureor. El chelecha el taem e a Taiwan a oureor el obengkel a state er a Ngatpang, e sorir el meruul er a hatchery er a beluu er a Ngatpang. Le ng suitable el tekoi, ng ungil teletelel a blechebechel a ureor a lebo er ngii a hatchery er a beluu er a Ngatpang, le already ng ngar er ngii a pond, aike el blil a chau, me a sers er a chau er a beluu er a Ngatpang. Me sel bo er ngii, e ng sebechir a rechad er a Taiwan el mera el mereched el ngosuir a beluu er a Ngatpang. Facilities me kede meruul a ikakid. Sei kid. Me ng aike kid a bebil er a tekoi el debong e kede mo melemolem e make sure e mekedmokl. Le sel bo lungil er a lobekedechor, e ng dirrek el otakl a employment el mei er a chelsel a beluu. Me ng di kerel buik er a Ngatpang el sorir el mesuub el mo ua obekuk er a Rubeang, a mo meruul a aqua, a sersir a, sersir a ngikel, me a, uaisei. Me ng ungil e ng tia kid a Taiwan me a mo kedechor a ika kid el hatchery, me ng kmal mo beot. Kede dirrek el extend er ngii el mo sebeched el diak di el hatchery, kede ask er tir el mo sebechir el omeob a kelel a ngikel er a beluu er a Belau, diak di el ngikel me a babii me a mall. Aki blechoel mesuub er aika el bebil er sel kar obis, aki blechoel mo er a Philippines. E mo metik el uasei ng kmeed el osisiu el teletael a process a lokiu ngii el meruul a kelel aika el kakerous. Kede di change er tia el bebil er a ingredients, e change er a medal tia el mesil, e ng remuul a kelel a ngikel. Remuul a kelel a mall, e remuul a kelel a babii. E dirrek el kmal ungil a le extend er ngii me bo lsebechel el mo kldmokl a uaisei kid el ureor er a beluu er a Ngatpang, e dirrek el mo uchul a klou el development me a kerrekeriil er a beluu. Sel tekoi er a lease a mera el uaisei, a Ngerebkus a part er a Ibobang el bla el, kede mla nguu a, mla tuobed er a babier el uasei ng klalo er a state government. Se dirrek el mirrael er a ureor er ngii el ta er a mle kirel el mo lease program, e kuk milechoit e mo. A debong e ng sebeched el mo continue er ngii, le ng kmeed er a, ng ngar er ngii a rael el mo er ngii, kmeed er a dengki me a rael. Kmal beot a do. Me aike kid el, se kid el tekoi er a, me aike el ngar er ngii el ongoing project, me aike el beches el uldasu. A debong e ng diak di debo el kuk kmal chemoit. Aika a mla mekedmokl a, mla mo choit a taem me a udoud er ngii, me kede mo make sure, ng di kid el prioritize el uasei, ngera kired el mo kudmokl, me ngera kired. Sei kid a ua el kora mo cherrengelel a tia el request er ngak me a lechub e ng campaign er ngak el okiu tia el TMC. E sola er a bo dongesii el bo er a Idung e ng ua ikel molekoi. Me kera mo sebechek el olterau er ngak me tia el rurt er ngak el mo. Okmu ng uaisei kid e sola e kldmokl a beluu er a Ngatpang me a service a ungil el mo er a beluu, mo er a rechad, e tabesul, e ng diak doribech el mo. Kede bai ngar er a ikrel el olengeseu el uasei mo er a mekedmokl el mo. Engdi sel bo el uaisei kid e domes e a beluu me a rechad a dirrek el lemangel el kirel a beluu er ngii. Sel kuk uldesuek el kirel tia el beluu, me ng di ngosisiu el mo er a rubdois el chad. Dirrek el kumerang el uasei okmu kmong, aike el lengeled, me aike el moktek er kid, me aike el soad el mengedmokl el kirel a beluu, a mo sebeched el dmak el rokui e kudmokl el oba a kltarreng. E ng ngar er ngii sel motto er ngak er a rurt er ngak el uasei ng tabesul el omesiou. Sei a bo kultuil er ngii, a bo kteltengat el mo klou a obis, e ak mesiou tia el beluu me a rechad, el kiei er a chelsel me a lengar er a ikrel el oumera el kmo te chad er a Ngatpang, el lousbech er a tabesul el omesiou. Sei kid a kora di kekedeb el kilmechek, e a ba ongtik el eko er kemiu el uasei lak mobes el mo sengkio er ngak, se CEI number 2, number er ngak er a ballot, el mo er a obis er a governor, el mera el mei el December 8. Ia, kmal mesaul e Jersey, a kumdasu a klou a belkul el tekoi el kemam a rechad er tia el blai a semeriar el meruul er ngii. Olterau er a uldasu el uasei ng bo lsebechel a chad el di ngar er a blil. Uaisei. E le ngar er ngii a temel el rengesii a chad el soal el semeriar e ng omtechei. Me tia ki moruul er ngii el sei a ta er a moktek er ngii. Mo sebechir a rechad er a Ngatpang el chuiuii a uldesuel a candidate. E remenges a tekingel el meduch er a buai. Me a bo de sengkio er a chad e kede sengkio er ngii el ultuil er a tekoi el mla medung. E diak el sebechel el oit, le ng diak el sebechel el kmu er kemiu el uasei ng dimlak kdu. Dimlak kdu. E tia medechel er a record. Me ng ak mereng a sulem el mo sebechem el omtechei er kemam, e kemam a mo melemolem el lorael er tia el mo lmuut er a kebesengil a buil. Uaisei. Olengeseu er a rechad er a Ngatpang, me te orrenges er kau, e mengetiit er a uldesuir el uasei ng techa a sebechel el mo governor er a beluu er a Ngatpang, e kudmokl aika kid el beluu. Me ak mereng a sulem, e olengit er kemiu a rechad er a Ngatpang, ak di soak el techellel a Jersey el ngar tiang, ng di ngak a soak el subedii a beluu er a Ngatpang el uasei tia kid a specimen er a beluu er a Ngatpang. Ak di mo chuiuii le ng diak el sal ungil printed, me ng ngar er ngii a teru el mo governor er a Francisca Otong, me a Jersey Iyar. Ngar er ngii a rechad el mo remurt er a at large er a beluu er a Ngatpang, e kede osiik er a retetiu. E a remurt a 11. 11. Ak di oba tia el techall e chuiuii a ngklir. Uaisei. Ngar er ngii a Jerry Nabeyama, ngar er ngii a Reggie Siboi Rimirch, ngar er ngii a Van Ray Tadao, ngar er ngii a Edwin Arurang, ngar er ngii a Dela K. Kiota, ngar er ngii a Jenkins Mesiochel, ngar er ngii a Carlo D. Otobed, ngar er ngii a Hera N. Subediang, ngar er ngii a Siles Ngiraremiang. Ngiraremiang. Ngar er ngii a John Techitong, ngar er ngii a Elin R. Kloulechad. E tirkei a mle soak el kmo ng clear e kede olterekokl er a beches el government er a beluu er a Ngatpang. Uaisei. Me ng kmal mereng a suliu el mo sebechemiu el tune in e mereng se tia el ikel a Jersey. E mereng a sulem. Uaisei. El mo sebechem el ousbech er kemam el oureng el uasei ulekum ng milketakl a bebil er a tekoi el mo sebechiu el ungil el omtab, e mengetiit e omes er a beluad e meruul er a beches el sengkio er kid er a mei er a kebesengil a. Uaisei. Ak omtechei er a TMC, me mereng a sulem el mo sebechem el ousbech er kemam. E mereng a sulir a rechad er a Ngatpang el mo sebechir el orrenges er tiang, e mereng a sulir a rechad er a Belau el rokui er a techall el sebeched el ousbech er ngii, e a dedu er a eak a melidiol. Me aika kom kmal mesulang, tia TMC, tia tokubets el program er a Jersey Iyar.